34. Okay, so we have to rush today, okay, because there are plenty of topics for today, okay? Entonces vamos a correr. Remember that this class, I close the microphone here in this session, okay? So whenever you want to participate or if you have a doubt or a question, please use the chat box, okay? Well, okay, remember, if you have to leave for some reason, if you have to leave the classroom, I will be sharing you the link, okay, of this recorded session. Okay, guys, so let's start again. Because this is the general one level, I assume that most of you can understand English, right? So most of the session is going to be in English, okay? Maybe there will be a time when I'm going to be using Spanish, but most of the time is going to be English. Okay, so again, the first unit, unit 33, which is entitled Arrivals and Departures. The two main topics that we're going to be reviewing today are expressing obligation with must, need to, and have to, and the zero conditional, okay? So let's begin. Expressing obligation. Okay, look at this example here. You must study grammar from time to time. Okay, so that's a way of expressing something that you have to do using this modal verb, which is must. There are different ways to express obligation. Let's review the main ones. Okay, must, have to, and need. Depending on the source, you'll find that must and have are both modal verbs. Okay. Again, depending on the source, because there are sources that tell us that have to is not a modal. There are sources that tell us that have to is a semi-modal. Hay fuentes que nos dicen que must, have to y need son los tres modales, y en específico estos dos, must y have to, pero hay otras fuentes, no se conflictúen, es por el uso que dicen que, la forma en que los usamos, que son muy similares, que dice que por eso el have to y el need se pueden comportar como un modal, aunque hay otras fuentes que dicen que no, que los modales son los modales, o sea que no hay ningún cambio para los distintos pronombres o personas, como sucede con must, y al contrario, con have to sí que sucede, dependiendo es have to o has to. Entonces, de nuevo, dependiendo de la fuente que consulten, pueden encontrar que son todos modales o que no lo son. Pero en todo caso se les consideraría como semimodales, al have to y el need. Okay, so let's begin with have to. Okay, let's begin with this one. If you have to do something, it is necessary for you to do it. It's a law, an obligation, or a fact. Look at these examples. You have to get a visa if you want to go to Russia. We have to wear a mask if you want to go to the mall. I have to go to the doctor later today, okay? So it's something mandatory, algo obligado, something necessary to do, an obligation, okay? And must, if you must do something, it is necessary for you to do it. But this is often your opinion or a rule that you have made yourself. I must remember to buy a birthday card for Alice today. Okay, we see must, not have to. Okay, entonces vemos must, pero no al have to, in formal written notices or rules that an organization has made itself. For instance, all students must be at the examination hall 15 minutes before the exam. No sé si también han visto cuando estamos viajando. You must fasten your seatbelts. Tienes que acomodar tu cinturón de seguridad. Entonces, aquí lo que dice es que las organizaciones, muchas veces para hacer indicaciones, dar reglas acerca de algo que se debe hacer, se utilizan el must en lugar del have to, aun cuando normalmente el have to es una imposición externa, una obligación, algo, una ley, algo que es obligatorio que se haga, mientras que el must es algo más bien impuesto por nosotros mismos. Aquí el ejemplo, I must remember to buy a birthday card for Alice today.
We can often use either have or must in a sentence. Hay veces en las que sí, da igual usar uno o el otro, but be careful. There is a big difference in meaning between don't have to and mustn't. So you have to be careful. Okay, with the positive expression, there are several times when you can use either of them. But careful with the negatives. Don't have to and must not are totally different, okay? If you don't have to do something, it isn't necessary to do it. But you can do it, you can if you want. Look at this example. You don't have to finish the exercises in the platform today. Tomorrow will be fine. Entonces, el don't have to, no hay tanto problema si no lo haces. No lo tienes que hacer. O sea, no tienes que terminar ahora los ejercicios de la plataforma. Puedes tal vez hacerlo para mañana o pasado mañana. But what happens with must not? If you mustn't do something, it means don't do it, okay? It is necessary not to do it. Ahí sí, es obligatorio. Employees mustn't spend passwords by email. I mustn't make any mistakes this time. De nuevo, el contexto, el énfasis es mucho más agudo con el mustn't, algo que está prohibido, mientras que el don't have to es, well, I can't decide if I do it or if I don't. Está en mí decidir si lo hago o no lo hago. I don't have to do it. No lo tengo que hacer. We use have to or must plus infinitive without to. ¿Cómo conformamos? ¿Cómo es la estructura del have to o el must? Bueno, have to o must o has to o must más el infinitivo pero sin el to, es decir, la forma plana del verbo. Must is the same form for all persons. I, you, he, she, etc. Have to changes to has to in the third person singular. Y de nuevo, recordar lo que decía hace rato. Muchas fuentes dicen que entonces have to no puede ser considerado un modal porque implica un cambio con la persona, con el pronombre, mientras que must, así como los otros 8 modales que son estrictamente modales, no cambian. Es el mismo para todas las personas. I must, you must, she must, it must, he must, we must. Okay, positive. Karen has to get up at 6 every day in order to get to work on time. You must drive more carefully or you will have an accident. Entonces, fíjense aquí, tanto el has to como el must son seguidos de verbos en su forma base o en su forma infinitiva sin el to. Eso es algo que comparten. Bueno, el has to porque ya está integrado aquí el to, ¿no? No podríamos repetir has to get up. Y el must, así como los demás verbos modales, no necesita más que auxiliar, acompañar al verbo principal en su forma simple, en su forma como infinitiva sin el to, en su forma base. Ok. Negative form. You don't have to take a towel. The swimming pool provides them. De nuevo, acuérdense que las formas negativas es menos fuerte, es algo que puedes decidir hacer o no hacer. Pero con mustn't, look, they're expecting us to call us, so we mustn't forget. We mustn't forget that they're going to call us. In questions, it is possible to ask questions with must plus subject, but it's much more common to use do or does plus subject plus have to. Fíjense esto, ojo aquí. Entonces, ¿qué pasa con las preguntas relativas a algo que debes hacer o que deberías hacer, como que implican el uso de must? Aquí dice que sí, puedes hacer preguntas empezando con must, pero es mucho más común si haces las preguntas con do o does, con esos auxiliares en lugar de must. Do I have to come to the meeting tomorrow instead of must I come to the meeting tomorrow? It's much more common the first auxiliary, okay? In questions. Entonces, para preguntas es mucho más común el primer auxiliar. Okay, take notice, mucho ojo, the future and the past. There is no future or past form of must. We use will have to and had to instead of must. No hay forma ni futura ni pasada del must. En este caso tenemos que hacer un ajuste, como lo hicimos con la pregunta, usando el auxiliar do o does, dependiendo de la persona. Para referirnos al futuro, hacemos uso de will have to, y para referirnos al pasado, a had to. It's too late now. You'll have to talk to her tomorrow.
Si pusiéramos aquí en lugar de you'll have to talk to her tomorrow, podríamos también cambiarlo por must, aunque es mucho más clara la connotación acerca del futuro con el will. It's too late now, you must talk to her tomorrow. Está bien, pero es mucho más claro si dices you'll have to talk to her tomorrow. All the trains were canceled, so we had to get a taxi. Bueno, aquí sí no hay forma de suplirlo por el must. All the trains were canceled, so we must get a taxi. No, porque ahí la connotación es acerca de el presente. Todos los trenes fueron cancelados, así que debemos de tomar un taxi. No, no que debíamos de tomar un taxi, tuvimos que tomar un taxi, had to. Did you have to write it all again? De nuevo aquí, para las preguntas, el uso del auxiliar. En este caso, el auxiliar para el pasado. Did you have to y el have to. Did you have to write it all again? Okay, I see that there are some comments there in the chat. Andrea, what is the difference? What is the difference between these models with should? Evelyn, thank you. Should is kind of advice. Thank you very much. Yes. We're going to be going deep in that topic, Andrea, later. Because, yes, we have reviewed here the use of will and in this case, the use of must. But yes, you're right. Your question is pertinent because it's also useful, the should, for expressing what you should do. Es pertinente la cuestión, la anotación aquí de Andrea de que bueno, el should también es un modal que puede usarse para hacer recomendaciones fuertes que pueden sonar a obligaciones. Pero bien, gracias Evelyn, si es más bien como en un tono de dar un consejo, ¿no? You should do this, or you shouldn't do this. No debías hacer eso, o sí deberías hacer eso. Más en el tono de consejo que de el must, que es como de obligación. Pero también dependiendo del contexto, y esa es la cuestión compleja con los modales, dependiendo del contexto de la oración, puede ser que haya ocasiones en que sea más pertinente usar el should que el must. Entonces, bueno, ya iremos viendo también, Andrea y clase, el uso de estos otros modales. Ok. Have got to. ¿Qué pasa con este have got to? Este have got to, you have probably listened to this one or you have probably read this one in the platform, in the exercises in the platform, have got to. In informal British English, we sometimes use have got to instead of have to, okay? But they have the same meaning, okay? Let's look at these two examples. You've got to get a visa if you want to go to the US. Have we got to send these orders today? So it's the same, okay? It is the same. Es mucho más informal, de hecho, have got to que have to. Y de nuevo, de seguro ustedes han visto en los ejercicios en la plataforma, y si no lo han visto, lo verán más adelante, esta expresión, porque los ejercicios de la plataforma están desarrollados por la BBC de Londres. Entonces es más común que vean este tipo de expresiones con el have got to en vez del have to, but they are the same, okay? Have got to is a little bit more informal. We use both have got to for obligation and had better for advice a lot in speaking. Bueno, aquí meto otra más que es have got to, además de have got to, had better. Sobre todo en spoken English. For telling obligation, for expressing obligation. You've got to be careful with the cat. You'd better get something a bit quieter. I'd better go. I mustn't miss the helicopter. Okay? Entonces, better, you'd better, you had better. Okay? Okay. Must and have to. The rules, okay. So, okay, we're doing fine on time with time. So I have for you here a first quiz, okay? A brief quiz about the uses of must and have to, okay? Answer these questions to discover some rules for using must and have to, okay? Question number 1. Both have to and must express obligation. What do you think, guys? Is that true or is that false? Both have to and must express obligation. True or false? What do you think? Okay, let's see. True, Diana. True, María Isabel. Francisco, Alexandra, Antonio, Nancy. True, true. Paola. Okay, let's see how it goes.
True. That's right. Must and have to express obligation, both of them. Very good. Okay, second question. Which do you use to talk about your opinion or a rule you've made yourself? Must or have to? ¿Cuál utilizas para dar tu opinión, para hablar acerca de tu opinión o una regla que tú te impusiste a ti mismo, a ti mismo? Must or have to? Must or have to? Alexandra, must. Andrea, must. Maricruz, must. Must. Okay, let's see. Must. That's right. We often use must to talk about our opinions or rules we make for ourselves, okay? And have to, let's see what it says. We usually use must to talk about our opinions or rules we make for ourselves, okay? So in this case, it's must. Recordar que las cuestiones que nosotros nos imponemos como metas, como obligaciones personales, I must study English at least 1 hour every day. It's something that I put myself, that I set myself as an obligation, okay? And have to is a rule usually made by someone else. Y mientras que el have to es usualmente una regla impuesta por alguien más o por una organización externa. The negative forms mustn't and don't have to have similar meanings. True or false, guys? True or false? The negative forms mustn't or must not and don't have to have similar meanings. That is false. Okay, let's see. That's right. Mustn't and don't have to have different meanings. Remember, mustn't is something that you must not do. It's mandatory. It's an obligation that you don't do it, okay? Or something bad can happen. Si lo haces, entonces tal vez algo malo pueda pasar. While the don't have to, it's a choice, okay? You can do it, you can decide to do it, or don't. Okay, question number 4. You mustn't do something. You mustn't do something. It is A, necessary for you to do it. B, necessary that you don't do it. Si entonces alguien te dice, you mustn't do something, you mustn't smoke here. No, you mustn't smoke. You mustn't swim. You mustn't speak in Spanish. ¿Eso qué significa? Necessary for you to do it or necessary that you don't do it? Is it clear, guys? Okay, let's see the questions. I mean, the answers. B. Most of the answers were B. Okay. That's correct. Must not means don't do it, okay? Don't do it, okay? Entonces aquí, mientras la opción era que si lo hicieras, for you to do it. Necessary that you don't do it. Okay, question number 5. If you don't have to do something, A, it is necessary that you do it. B, it's necessary that you don't do it. Or C, it doesn't matter either way. Which one is it, guys? Okay, most of you is answering C. It doesn't matter either way. If you don't have to do something, that's right. Okay, if we say don't have to, it doesn't matter if we do it or not. It's your choice. Okay, what follows have to, guys? What follows have to? Infinitive without to, for instance, example, to go, or infinitive without to. For instance, example, go. Have to go, or have to go. Have to go, or have to go. Nancy, be careful with this. It's, okay, if you chose the first one, entonces sería, you would have to repeat. Have to go? It's have to go, right? Have to go, not have to go. Okay, and final question. Which is more common in questions? Must or have to? Which is more common in questions? Must or have to? Have to, Fernanda, have to, Diana, have to, Paola, have to. Okay, let's see. Correct. We can use must in some questions, like, must you eat with your mouth open? But it's much more common to use have to.
oh, in this case would be, do you have to eat with your mouth open? Do you have to eat with your mouth open? Okay, guys. Very good. Okay, now let's turn to this one, the semi-modal need, okay, need. Okay, so this is a topic, let's see what time is it. Okay, so this is a topic that I don't know if I went a little further here with this explanation that I put here in this presentation, because I think that the focus for this week's unit was more related to the usual need, okay, in order to express what you need to do, what you don't need to do. But there's an exception using this one, okay, and we're going to review this that other use that we have with this semi-modal, or, well, let's see, present and future. Need can behave either, look, as a modal verb or as a main verb. Entonces, lo que les decía hace un momento era que no sé hasta dónde, tal vez estoy poniendo aquí un poco de más información de más. No sé si tal vez alguno de ustedes ha visto este otro uso que vamos a ver en un momento, como verbo auxiliar, no como verbo modal, perdón, no como verbo principal, que es relativamente fácil de saber, ¿no? I need to go to the grocery shop. I need to solve the exercises in the platform. I need to study more. You need to drink more water. She needs to do more exercise. Bueno, ese uso como verbo principal es relativamente fácil de usar, ¿no? Tenemos lo que necesitamos y expresamos la actividad que es, o la acción que es la que necesitamos realizar. Ok, pero vamos a ver entonces as a modal verb. Okay, as a modal verb, need is more typically used in negative sentences or in affirmative sentences with a negative meaning. It expresses absence of obligation or necessity, and it is followed by a bare infinitive. Así como acabamos de ver el have to, el must o el mustn't, el need en esta ocasión como modal, como verbo auxiliar, también es seguido de la forma infinitiva del verbo sin el to, o la forma plana del verbo, de bare infinitive. Es decir, sin el to. Okay. Look at these examples. You needn't worry about that. No one needs to be surprised at what happened. You need only just ask. I doubt whether I need help you. Okay, can you see the difference here? Fíjense entonces en la gran diferencia que hay entre el verbo entre el need como verbo principal y el need como verbo modal. De nuevo, aquí como verbo principal, de nuevo, podemos poner aquí un ejemplo, ¿no? You need to worry about that issue. Bueno, aquí en la forma positiva. You need to worry about that issue. Fíjense entonces aquí el need seguido de la forma ahí sí infinitiva normal del verbo. You need to worry. You need to exercise more. You need to study more. Pero de nuevo, en la forma modal, como acabamos de ver en la slide anterior, la connotación es más bien negativa. O en oraciones afirmativas, pero con un significado negativo. Entonces, fíjense, you need not worry about that. No one need be, de nuevo, seguido de aquí sí, expresado en la forma negativa. You needn't worry about that. Pero aquí es en la forma positiva, pero de nuevo con un significado más bien negativo. Tiene una connotación negativa. No one needs to be surprised at what happened. Nadie se tiene que sorprender por lo que sucedió. Y de nuevo, vean cómo se conjuga con el verbo en su forma base, en su forma infinitiva sin el to. You need only just ask. I doubt whether I need help you. The auxiliary verb need remains unchanged, okay? Like with the modals. Whatever be the number or person of the subject, it does not have an S in the third person singular. Así se comporta como un modal justamente.
Por eso es que, de nuevo, dependiendo de la fuente que consulten, van a encontrar que hay fuentes que sí consideran al need en esta forma como un modal y otros que dicen no, no, no. Pero, en todo caso, el need sí que se comporta más como un modal porque, fíjense, no cambia la estructura, no hay una S con la tercera persona del singular, como si sucede con have to, ¿no? Con el has to. Ok, need, bueno, lo que decía hace un momento, need as a main verb is followed by a to infinitive and expresses that something is necessary. It can be used in affirmative, negative, and interrogative sentences. Este es el need más común que usamos y conocemos. Do you have a minute? I need to talk to you about something. I don't need to be told that I should lose weight. Do you need to use the hair dryer? If you want good results, you will need to work harder. Entonces, fíjense aquí cómo podemos, sí, en la forma afirmativa, negativa, interrogativa, pero también en distintos tiempos. Okay, guys, any comments, any doubts there? Can we move on to the next topic? Because we're going to leave behind the use of need, have to, and must for expressing obligation, okay? And we're going to move to the zero conditional. Any comments, any questions? Okay, the zero conditional. If, okay? Usually the conditionals are related to this clause. I mean, this word here, the if. Normalmente los condicionales los relacionamos mucho con esta palabra aquí, el if, el si. Si pasara algo, si sucediera algo, pero vamos a ver que no necesariamente. Okay, use the zero conditional for facts, things that are generally true or that you believe to be true. You can use if or when and the meaning doesn't change. Entonces, de nuevo, generalmente asociamos los condicionales con el if, pero también hay otras formas de expresar una condición que no necesariamente involucran el if, como el when. Fíjense, when it rains, the ground gets wet. Entonces, fíjense, estamos omitiendo el if, pero el when también tiene esa connotación de un condicional. Oye, cuando llueve, la lluvia se moja. Usando el if podríamos decir, if it rains, the ground gets wet. ¿No? Es relativamente intercambiable. If you drink a lot of fizzy drinks, these are fizzy drinks, okay? Your teeth get damaged. Estas bebidas gaseosas, if you drink a lot of fizzy drinks, your teeth get damaged. I get a stomach ache if I eat too much cake. Entonces, de nuevo, este zero conditional for facts or things that are generally true or that you believe to be true. How do we form the zero conditional? Both parts of the sentence are in the present simple. Entonces tenemos el if o el when, pero las dos cláusulas que tenemos ahí involucradas, la condición y el resultado de esa condición, están ambos expresados en presente. If you work on the computer too long, your eyes start hurting. Entonces, de nuevo, aquí tenemos la condición. If you work on the computer too long, y el resultado, your eyes start hurting. I get terrible headaches when I eat chocolate. De nuevo, aquí no estamos haciendo uso del if, pero estamos haciendo uso del when. Cuando esta cláusula se cumple, entonces tenemos este resultado. When I eat chocolate, I get terrible headaches. The two parts can come in any order. Las dos partes, el resultado o la condición, pueden venir primero o después. No hay cambio en el significado. Your eyes start hurting if you work on the computer too long. Or when I eat chocolate, I get terrible headaches. Okay, guys. Okay, very good time. So I don't know if you have any doubts or comments before we move to the next unit. Again, remember that if it's too much information, you can always write to me, okay, to my email, okay? And if you're going again through this recorded session and you have doubts, write to me, please.
Ya sea ahorita, a lo mejor por ahora no están poniendo, están un poco distraídas o distraídos, o es demasiada información, o son cosas a lo mejor, bueno, no sé, ¿no? Hay alguna cuestión por la que en este momento no les surjan dudas, pero después están viendo la grabación y resulta que sí hay dudas, write me, ¿okay? Escríbanme a mi correo. Okay, so let's go with Unit 34, okay, crime. And the two main topics for this unit are past continuous with when and while, and indefinite pronouns, okay, such as someone, anyone, somebody, anybody, anything. Okay, so let's begin with the past continuous. When do we use it? What do we use the past continuous for? Okay, so we use it for something that happened in the past but wasn't finished at a particular time, okay? This can be an exact time in the past, like 2 o'clock, for instance, or the time when another thing happened. Okay, let's look at these two examples. It was 12 o'clock and we were standing in the midday sun. Okay, Mick was checking the engine when the rescue helicopter arrived. Okay, so again, something was happening in the past, but we don't know if when was it finished. Okay, or yes. It depends. Okay, it depends, but not necessarily. It's not necessarily that we know when. When did it finished? When was it finished? Okay, we also use the past continuous to describe a scene or a situation in the past, or for an action that continued for some time. Look at these examples. The stars were beginning to come out. The dog was barking loudly. Okay, we're describing something in the past, okay? And maybe that thing, well, not maybe, and that thing continued for a while, okay? The stars were beginning to come out. Dog was barking. The past continuous, okay, the positive form. The past continuous is the subject plus, okay, how do we form the past continuous? Sorry, we have a subject, then was or were, depending on the subject, and then we have an ing verb form. There are no short forms of was or were. Aquí sí no podemos hacer contracción de los verbos was o were, como sí podremos hacerlo, por ejemplo, para will, o también para la forma presente, I'm, your. En este caso, no. Was or were is you have to say it in the complete form. Fortunately, we were carrying a toolkit. Fortunately, we were in the positive form. Entonces, recordar que dependiendo de la persona es were o was. Fortunately, I was carrying a toolkit. Fortunately, she was carrying. Fortunately, they were carrying. Fortunately, you were carrying. Negative form, the negative form. We make the negative past continuous with wasn't or weren't plus the ing form. Okay, we just add the not. Despite the heat, Jeffs and Devs weren't wearing hats. Bueno, aquí sí que hay una forma de contraerlo, de hacerlo más corto a comparación con la forma negativa. Puedes decirlo was not o were not, o la forma más coloquial en spoken English, wasn't or weren't. Questions, what about questions? The past continuous question form is was or were, depending on the pronoun, plus the subject, plus the verb with ing. The short answers are yes, I was, and no, I wasn't. How were you feeling when it arrived? Were you feeling, for instance, para usar estas respuestas cortas, were you feeling happy when it arrived, when the airplane arrived? Yes, I was, or no, I wasn't. Were you feeling sad watching that movie? Yes, I was. No, I wasn't. Okay, you have to be careful with the spelling, okay? In the past continuous, all verbs end in ing, but sometimes the spelling changes.
No es tan fácil entonces para formar el pasado continuo en la forma continua con el ing de simplemente añadir un ing a todos los verbos. You have to be careful. Take, for instance, por ejemplo, tenemos esos 3 ejemplos. Take becomes taking. Hit becomes hitting. And die becomes dying. Okay, so you have to be careful with the spelling. De nuevo, aquí más que aprendernos qué verbos tienen alguna forma, cuando los cambiamos a su forma ing, es más bien, más que estarlos memorizándolos, es practice, ¿ok? Practice with anything that you like. Practicar, porque en algún momento, en cualquier práctica, sea del tema que tú quieras, gustes y mandes, va a venir alguno de estos verbos. Y bueno, y por poner de ejemplo este tipo de formas con el ing, pero en realidad cualquier tema, va a venir algún caso especial o algo que llame tu atención y que diga, okay, so there's a change in the spelling here. You have to take the E out and substitute it for an I for the ing. Or here you have to double the final T and add ing. Or here you have to change the E for a Y and then ing. Entonces, de nuevo, esos ejemplos, de nuevo, más que estarlos memorizándolo, ¿qué verbo es el que tengo que cambiar? Es más bien continue your practice, continuar tu práctica con lo que más te guste. This is very important. Verbs we don't use in the past continuous. Hay verbos que se escuchan muy raro cuando los estás utilizando con el ing, con la forma ing. There are some verbs that we don't usually use in the continuous form. They are often verbs related to the senses and thinking. Usualmente verbos relacionados con los sentidos y que expresan los pensamientos. For example, hear, see, smell, hate, know, understand, believe, notice, darse cuenta, want, need, seem, parecer, wish, desear. De nuevo, sí está bien, tal vez quieras estar repasando cuáles son. Más que entonces, ¿cuáles recuerda esto? Related to the senses, relativo con los sentidos, and thinking, con el pensamiento, understand, know, believe. Y de nuevo, con la práctica va a llegar un momento en que your ear is going to develop a sense of knowing when something hears good and something hears wrong. Tu oído va a estar ahí más educado para decir si esto es correcto o no, esto no está bien. Okay, wrong. Okay, let's look at the wrong example. Were you knowing yes when you were living in Madrid? No, that's not correct. Were you knowing yes when you were living in Madrid? No. Did you know yes when you were living in Madrid? Did you know? Pero entonces de nuevo va a llegar un punto en que tu oído va a estar cada vez más educado y vas a decir, were you knowing yes? No, it's did you know yes when you were living in Madrid? Okay, the past continues with when and while. Fíjense, hasta ahora habíamos estado revisando el past continuous con ejemplos relativamente sencillos. Bueno, en esta no, aquí está un when. How were you feeling when it arrived? Esta es la forma que vamos a ver en un momento. ¿Cómo te estabas sintiendo cuando llegó? En un momento vamos a ver esa estructura, pero aquí ya habíamos estado viendo ejemplos relativamente sencillos como fortunately we were carrying a toolkit. Hay como una sensación de algo, me está faltando información. Afortunadamente traíamos una caja de herramientas. Sí, pero me falta algo de contexto, ¿no? Aquí también. The stars were beginning to come out. Las estrellas estaban empezando a salir, sí, pero algo falta, algo más, ¿no? The dog was barking loudly. Bueno, sí, el perro estaba ladrando muy ruidosamente. Bueno, igual es así, hay otras que tienen más sentido que otras, pero generalmente este tiempo, the past continuous, se complementa muy bien con el uso de el when, fíjense. Fíjense la diferencia entre estas dos. It was 12 o'clock and we were standing in the midday sun. Bueno, sí, es cierto, eran las 12 y estábamos ahí parados justo en el rayo de sol. What else? ¿Qué más? Y versus esta otra. Mick was checking the engine when the rescue helicopter arrived. Estaba checando el motor cuando el helicóptero de rescate llegó. Entonces, esto es porque generalmente, de nuevo, este tiempo se completa muy bien con el when y while. ¿Okay?
past continuous with when and while. We use the past continuous with when to talk about the past for something which continued before and after another action. Entonces, cuando es el when, para algo que continuó antes y después de otra acción. O sea, algo estaba pasando antes de que sucediera una cosa y siguió pasando después de esa cosa, de esa misma cosa. The children were doing their homework when I got home. Entonces, esto es lo que estaba ya pasando. Los niños estaban haciendo su tarea cuando yo llegué a casa. Y seguramente los niños siguieron haciendo la tarea. I was walking home when I found a ring in the middle of an action. Eso pasó, algo estaba pasando cuando algo pasó en medio de esa otra cuestión. Entonces, I was walking home, se interrumpe esa acción, when I found the ring, and then I kept walking. Lo más probable es que seguí caminando después de que me encontré el anillo. This use of the past continuous is very common at the beginning of a story. The other day I was waiting for a bus when... Es muy usual para contar historias, no solamente una historia en el sentido de un cuento, ¿no? Sino que estás relatando lo que pasó en tu día, ¿no? I was having my grammar webinar class when I felt hungry, cuando me sentí con hambre, ¿no? Y seguramente I went and picked a bite of something, and I returned to keep studying my grammar class. We often use while with the past simple and the past continuous together to say that something happened in the middle of something else. Bueno, lo mismo que pasaba con el when es muy parecido con el while. Muy parecido, pero ligeramente, fíjense, Matt phoned while we were having dinner. Es muy parecido en realidad. It began to rain while I was running. Entonces, Matt telefoneó mientras estábamos cenando. Empezó a llover mientras estaba lloviendo. De nuevo, el while tanto como el when interrumpen algo que estaba sucediendo y eso que estaba sucediendo es muy probable que siga continuando después de lo que pasó en medio. Okay, guys, any doubts with this topic here? Any questions here? With the past continuous, de nuevo, es muy útil para relatar las acciones de tu día. O historias, ¿no? Cuando estás contando, llegas a, bueno, no sé ahora cómo estén las rutinas de los trabajos, pero generalmente, pues, terminas tu día laboral o los niños la escuela, y entonces, how was your day? ¿No? ¿Cómo estuvo tu día? Well, I was studying math when, estaba estudiando matemáticas, when, I don't know, the principal interrupted, la directora interrupted the class to make an announcement. La directora entró a dar un anuncio. En fin, es un tiempo muy útil para eso, para relatar historias del día a día, del pasado, del pasado generalmente inmediato, no tan lejano. Okay, guys, and this is the final topic for today, indefinite pronouns, okay? Words like something, everywhere, anybody, and no one, those are called indefinite pronouns. ¿Por qué se llaman así? Porque son pronombres indefinidos, ¿no? Alguien, algo, algún, nadie. We use them for people, things, and places. People, okay, the ones that we use for people, somebody, anybody, nobody, or everybody. For things, something, anything, nothing, everything. For places, somewhere, anywhere, nowhere, everywhere. And look at this mark here. We can use anybody or anyone. The meaning is the same. It is also true for someone, no one, and everyone. Entonces, fíjense, aquí dice somebody o anybody. Bueno, para anybody podemos decir también anyone. Y para somebody podemos decir también someone. Para nobody podemos decir también no one. Y para everybody podemos decir también everyone. Okay, so these are singular words, so we use a singular verb with them. Entonces, estos son tratados como si fueran la tercera persona de singular. Fíjense. Does anybody want cake? No podríamos decir, do anybody want cake? Everybody loves the new puppy. No podríamos decir, everybody love the new puppy. Lo tratamos como si fuera la tercera persona de singular.
However, we can use they, them, and their. Pero fíjense, sin embargo, podemos hacer uso de estos pronombres plurales cuando usamos estos indefinite pronouns. Anybody who wants cake, hasta ahí todo bien lo que acabamos de ver. Anybody who wants cake should pass their plate. Fíjense, entonces, cualquiera que quiera un poco de pastel debería pasar su plato. Anybody who wants cake should pass their plate. Nobody brought their bag. Nadie trajo su bolsa. Nobody brought their bag. Okay, so again, we just a matter of practice here in order to get used to when to use, when can we use, when should we use the auxiliary does and the main verb expressed in like if the indefinite pronouns are a third person or singular, the third person singular, but also the use of they, them, and their. De nuevo, es una cuestión de práctica, entonces sí, tratarlos como la tercera persona de singular, en preguntas, en afirmaciones, pero también en ocasiones, si la oración es un poco más completa, entonces también hacer uso de el they, them, their. Porque en realidad nos estamos difiriendo, sí, es una persona indefinida, pero en este caso, sería el equivalente a decir el su, ¿no? Cualquiera que quiera un poco de pastel debería de pasar su plato, no tu plato, ¿no? O bueno, su plato de ellos en realidad. Aunque de nuevo, aquí, dependiendo del contexto de la pregunta, también podría ser válido decir, por eso aquí dice, however, we can use, aquí también podríamos hacerlo por los otros pronombres, ¿no? Por los pronombres del tercero singular, de la tercera persona singular. Anybody who wants cake should pass her plate, or his plate, or their plate. No sé si esto les ha pasado de encontrar este tipo de ejemplos en algún libro, en alguna lectura o en alguna plática. Es una cuestión que en cuanto al inglés a mí me parece muy apropiada el género indefinido, porque en realidad, de nuevo, usas el there justamente para evitar tener como la connotación de género, pero sí que lo puedes hacer. O sea, el there sería como el género neutro, pero también puedes hacer uso de her y his, aunque ahí ya estarías dando, por supuesto, la connotación de género. Anybody who wants cake should pass her plate. Anybody who wants cake should pass his plate. Esas están bien, pero de nuevo le estás dando ya la connotación de género. Si lo quieres dejar en género neutro es their plate. Okay. Okay, let's continue. We can use these words on their own for a short answer. Ellos también por sí mismos son respuestas cortas. What do you want to eat? Nothing. Okay. We can use them at the beginning of a sentence as the subject or as the object of a sentence. Nothing was done. She did nothing. Fíjense, entonces en el primer ejemplo la estamos usando como el sujeto de la oración, nothing was done, nada se hizo, mientras que en el segundo ejemplo, she es el sujeto de la oración y el nothing es el objeto de que ella hiciera nada, she did nothing. We use someone, somebody, something, somewhere in the same way as some. And we use anybody, anyone, anything, anywhere in the same way as any. Hay ocasiones en las que entonces no va a importar si hacemos uso de someone, somebody, o si hacemos solamente uso de some, o no va a importar tanto si vamos a hacer uso de anyone, anybody, en lugar de solamente el any. We use somebody, something, somewhere, mainly in positive sentences. Fíjense, someone, somebody, somewhere, sobre todo en oraciones positivas. We can find somebody who can help. There's something in the bag. Let's go somewhere this weekend. Okay, the connotation is positive sentences. Mientras que, while anybody, anything, anywhere,
we use those for, but for questions and negative sentences. Entonces es muy raro que estemos utilizando somebody, something y somewhere para preguntas y para oraciones con una connotación negativa. Ahí entran anybody, anything, anywhere. I can find anybody who can help. Is there anything in the bag? We didn't go anywhere this weekend. Entonces fíjense, aquí traten de suplir anybody por somebody. I can't find somebody. No, again, it sounds weird. Suena raro. I can't find somebody. Porque no, de nuevo, somebody está más relacionado con oraciones en positivo. Is there anything in the bag? Aquí ¿por qué lo podríamos suplantar? Podríamos decir, is there something? Is there something in the bag? De nuevo, se entiende. Por supuesto que se entiende lo que estás preguntando, pero recordar, anything es más para oraciones con connotación, bueno, el anybody, anything, el prefijo any es más asociado con preguntas y oraciones con connotación negativa. We didn't go anywhere this weekend. Fíjense, entonces aquí sería cambiarlo por somewhere. O sea, el ejemplo mal, ¿no? We didn't go somewhere this weekend. De nuevo, se escucha raro, mal, porque es el indefinite pronoun with the prefix any, con el prefijo any, para preguntas y oraciones con connotación negativa. María Isabel, anybody siempre va al lado de who? Yes, anybody, yes, usually María Isabel. Yes, I can think of an example when you don't use it with who. Anybody who can help me, anybody who is interested in studying more English, anybody who wants to eat more cake, yes. Anybody, yes. Okay. We also use anybody, anything, anywhere with sentences that have a negative feeling. Bueno, lo que ya decíamos, ¿no? Generalmente asociadas a preguntas o a oraciones con connotación negativa. There is hardly anybody here. She ate hardly anything. We spent the weekend at home without going anywhere. Ok, ya. La diferencia de estos ejemplos con los anteriores es que, fíjense, aquí la connotación negativa o la expresión negativa era muy clara. I can't find anybody. Is there anything in the bag? Bueno, esta es una pregunta. De nuevo, que el prefijo any siempre relacionado con preguntas. We didn't go anywhere this weekend. Aquí el negativo está muy, muy evidente. Pero hay ocasiones en las que no necesariamente, y son estos ejemplos. We also use anybody, anything, anywhere with sentences that have a negative feeling, pero sí es la connotación, el sentido de la oración sí es negativo. There is hardly anybody here. Oye, apenas hay alguien aquí. She ate hardly anything. Apenas comió algo. We spent the weekend at home without going anywhere. Pasamos todo el fin de semana sin ir a ningún lado. Bueno, aquí está hardly, without, que dan esa connotación de negativo. We can use somebody, something, somewhere in questions when they are offers or requests or when we think the answer is yes. Fíjense, entonces hace un momento habíamos dicho que en preguntas es más bien los indefinite pronouns con el prefijo any. Pero aquí lo que estamos viendo es que sí podemos usar somebody, something y somewhere cuando son ofertas o peticiones o cuando pensamos que la respuesta va a ser sí a la pregunta. Are you looking for something? En lugar de decir, are you looking for anything? Pero también es válido, ¿eh? Are you looking for something? Are you looking for anything? Both are correct. I think you're looking for something, ¿no? Yo pienso que sí, que efectivamente estás buscando algo, entonces puedo hacer something or anything. Would you like something to eat? De nuevo, ¿piensas que la respuesta es afirmativa o bien estás ofreciendo algo? Would you like, aquí por supuesto, anything es súper válido, también porque esa es sí o sí la regla, ¿no? Para preguntas el prefijo any. Would you like anything to eat? Would you like something to eat? Okay. And we, it's almost time. We often use anybody, anything, anywhere after if. If anybody will like coffee, tell me now.
If anything is wrong, you need to phone the reception. If there's anywhere that you don't want to go, please send an email, okay? Fíjate aquí entonces, María Isabel, aquí con el if anybody would like coffee, tell me now, okay? You don't have the who there, right? Ahí ya no tienes el who. Aunque hay muchas ocasiones, como hace rato veíamos que sí, but if anybody would like a coffee, tell me now. Okay. What else? We also use anybody, anything, anywhere with the meaning it doesn't matter who, which, where. También con la connotación de decir no importa quién, no importa qué, no importa dónde. Anybody can do this. Cualquiera puede hacer esto. I would like to go anywhere. Me gustaría ir a cualquier lado. I just don't want to be here. Pero ya no quiero estar aquí. She was so hungry that she ate anything. Tenía tanta hambre que comió cualquier cosa. Okay, guys, well, just in time, de nuevo, yes, lots of rules about indefinite pronouns, past continuous, well, lots of rules, but again, of course, it's very useful whenever you have the chance and the willingness to do it. Sí, por supuesto, es muy útil cuando tienes la oportunidad, cuando tienes la intención de la actitud para estudiar las reglas de gramática, ahí están. Puedes darles una repasada a aquellas cuestiones que te sean más difíciles o que te sean más interesantes, pero de nuevo, no hay nada como practicar en la vida real, y por practicar en la vida real quiero decir, de nuevo, grab a book about something that you like, watch your series in English with subtitles in English, listen to your podcasts in English, okay, so integrate, okay, you have to make English part of your everyday life, hacer el inglés parte de tu vida diaria, incorporarlo, y de nuevo, sí, cuestiones te van a salir ahí de dudas, de vocabulario, también de estructura gramatical, pero de nuevo, más que enfocarte en el estudio de la gramática, que de nuevo es perfectamente válido y de mucha ayuda, pero de repente puedes cansarte. Entonces, por eso digo, en esa medida mejor concéntrate en las cosas que te gustan, en integrar el inglés a tu vida diaria, y ahí van a salir dudas. Y entonces ahí vas a decir, es que esto me interesa, este tema me interesa y esta duda me interesa aclararla. Esta estructura, bueno, esta oración, no, mi oído dice que está mal o hay algo mal, entonces voy y la checo, y de esa forma es mucho más fácil recordar esas cuestiones con las que tienes algún issue que estar estudiando every grammatical lesson or grammatical rule, okay? Well, guys, so this is it. I don't know if you have any questions, comments. Again, if you were going to watch this recording again, you come out with doubts or questions, you're free to write to me to my email, okay? Bueno, chicas y chicos, thank you very much for coming, for joining us tonight. Thank you, Evelyn, for your help there. And I will see you next week, okay, guys? Thank you. Take care, everybody. Good night. And if you want to join us in our conversation class in 2 hours, you're very welcome to do so, okay? Bye, guys. Good night. Thank you. Bye.